Malaysiar babote abas tulíbolla kucíc goródde, tura mura mocorahat goródde. Héndilla hóbora hóbori faa zar onorár torfóttu. Giyé de zobanat mazé yó onorá ziín niki Malaysiar ziyólot mazé añárár nojuwan ókkol 4 bosór, 5 bosór, 7 bosór, 8 bosór lóti ziyólot aiccé de hítarallá abas tulíla de. Héanot mazé de asé tará narazi zahir goijjé Malaysiar maincé. Héanot mazé tará zahir goijjé de, ó, tuáñra héntu bul loi aibá, añára de asé héntu ziyólottu ziyól mari mari ertidi kaád diyum. Eén hoiyóre galoré siri siri añára eçe hodún tecera duwa. Riya kala agor eén hoó duwa, añára eçe hodún. Agor kala hái faribá eén hoó de, eén gori gori de asé. Híanor de asé zuab dil. Bangladecór kemottu aros goijjíl de añárar fuaindóre de asé, ziyólottu onorá asanor sáte eri de bólo, ekkán ehsani goró, añára de asé, mozolum hísabe de asé, añárar fuain beci lamba thaim lóti Malaysiar ziyólot mazé accíl de yíanor babote de asé, añára ekkán statement tulí de, yían ekká fúniyóre onorá Malaysiar torfóttu zuab diba buli acá ummot gorí hoiyóre de asé, statement ekká tulíla de. Héanor zuab de asé, yar agottú héndilla gorí dil. Aiyé riya kala hái faribá, agori táko eén hoiyóre de asé, tecera tecera zuab dil. Toi yar yó de asé, onorá Malaysiar hálot zettót gorom óiye, onorá statement lekíbolla baade benat dóriyóre de asé. Onorá kiyóre abas tulíbolla kucíc goródde yíanot mazé de asé, abas notullé onnán bála beci óibo. Yían de asé, aró de asé, sóolor matat mazé hosu bata dholi diya fán óibo. Hítarattú de asé, ehón añára eçé cúndor gorí ador gorí matalé hítara de asé, gúta maijjé fán gorér. Ó badda hoilé de asé, tarattú de asé, masuda hoiyé fán lager. Ehón hítara de asé, ehón beci cót mikká ói giyé goi, iín de asé koumó cót mikká, beci miçá há de tolla. Miçá jinis beci há ítara, hár thaimot mazé, bas salanor mazé beci miçá há ítara. Toi yíanolla buli ar tará Bormar koume Malaysiar maincóre beca beci uskai ókkol diyé, uskani híba de asé dóijje ítara, dóriyaré ziín niki Arkanor etahas ókkol nozane, Malaysiar mazé Arkanor etahas nozane de manúic cótot mazé 80 zon asé. Arkanor etahas nozane de manúic, Rohingyar etahas nozane de manúic cótot mazé 80 zon lóti asé. Toi yátolla hoóidde Bormaye de asé, Bormaye zeilla uskai diyé, añárar dec de asé, Rohingya iíne hári loi de, Rohingya hóraf de, yátolla de asé, tuáñrar decót mazé aiyóre keén keén gorér, yían de asé, zettót buzá za diyé, miçá koum iínottú de asé, goliyaré de asé, edún zai zulum gorédde. Arekka de asé, notizar mazé, báfa sintat mazé, lot fa zadde, añárar eçe hodún dargúa, dargúa hon gorí eri duwa. Fudinot mazé hodún dargúa hon gorí eri de. Dargúar tola hodún beci gom gom dargúa hodún abbare nisor tolat mazé zaiyóre fori táke. Dargúa iín 2-3 bosór, 2-3 bosór rakíle uddá dargúa iín de asé, zoñr nodóre, fuke nahá, héndilla dargúa de asé, híin loite ouror dargúa edún thol goijjé de haza usol usol, ouror dargúa híin de asé, lara foillé, te tolor gún aní fare duwa. Tolor ziín niki dami dargúa asé, dami mal asé, ouror gún lara fore. Te ouror gún, yá mesalottú mesal, cótot mazé 80% iínor diloré de asé laitte, ó tolor ziín hazor dargúa asé, tolor ziín de asé gom mal asé, híin ainté ouror 80% dargúa iín de asé beggún lari féla foribó. Cótot mazé 80% miçá koum iíne de asé Arkanor etahas nozané de hétolla, Ó ar kurif asé né, eta hás zane de híin eda asé, hás goríbo diya. E Allaye híyan notizar mazé dahá der, zeén niki endilla mamala yián zodi no uçíto, ouror 80% dargói iín de asé, laitte bicí mockil ói zaito goi. Ziíne hás goríbo kurif asé né, híine de asé honó hálotor mazé ekkán mouka no faito, Arkanor eta hás buzáibolla. Arkanor eta hás búk kúaiyar uçíbolla, abadul abad, ziín niki 80% no zane de Arkanor mamala, Rohingyar mamala, Rohingyar eta hás, 80% maincé no zane de hítara de asé, zindigil abadul abad de asé, Rohingyar uore zulum gorát tákito. Te yadotto ouror 80% dargói híin de asé, lari félaibo. Toi tolor gún uçíyare de asé, e kurif asé né, iíne de asé, tura mura buzái faredde ya. Kurif asé né, iíne de asé, ar molaire buzáile, hítara de asé, tura mura Rohingyar eta hás de asé, ya buzedde. 20% maincé Rohingyar eta hás zane de híin de asé, añára Rohingya yuddó no zani, héndilla eta hás ókkol bidhim mazé buzái der, gormene buzái der. Toi de asé 80% buzí aite de asé, 80% maincé buzí aite ekka cómoi laibo, añárattú duk fa foribó. Mamala híyanot mazé báfa sinta goille de asé, onora lot faiba, añáralla bálai hoddúr óibo, notija hoddúr ki óibo, yían de asé. Onoráttu Bangladecót mazé zodi e sulat mazé andolon goille, híyan de asé, sólor matát mazé hosu bata dholi diya banibo, Bangladecót mazé tuáñra andolon no goijjó. Allar waste tuáñra andolon no goijjó. Andolon gorón nani tará no funibo. Ó ziíne niki uine hás dibo de cótot mazé 20% né, ziíne Arkanor eta hás zane, hítara de asé, koumore koume buzá zaiyare de asé, palimentottú, nila dipartmentottú uçí aiyare, Malaysiar eta hásore zanaile, toi yían eba hás dibo de. Ehón Bangladecór kemottu de asé, nila andolon goríbo hoddé yían de asé, añára Rohingyare Malaysiar mazé bicí aró luksán goríbo de. Ar ikká baár kúle aibólla tuáñra niyot no goijjó. Ziín niki aiyédde bosórot mazé 6-7 lak hoóde Rohingya hoóde baár decót mazé nibogói. Tuáñrattú zodi gairot tákile híkka zaibólla kucíc no goijjó. Rohingyar hoicca fuain. Rohingyar hoicca fuain gaat mazé ekkiní gíri lou anó, gairot anó. Duniyar eta hás ókkol soó, nizor dec hoóde yían hottór mullo don. Nizor théngor tólor zobin sóolon hoóde iín, hoicca fuaindor átot, nojuwanor átot, elómdar ókkolor átot, moloi maskoror átot. Onora honó halotot mazé nizor ottór nan eri dibolla kucíc no goijjó. Añáráre baár mikká, Bangladecór kemottu baár mikká loi zaito sádde no, añárár Arkanot de asé bidecine de felon. Yar agottú Donald Trump loiyaré, Bangladecór lolosé raza uiththíl de Inis Cá, Daktor Inis Cá, híte loiyaré Mog Borma miliyaré de asé, Mog bagili miliyaré Donald Trump Arkanor mazé golto sail de kiyólla. Te héen maincé añáráre ki bálai goríbo de baár decór mazé loi zai. Ze honó babote Arkanoré de asé, kaferor átot mazé de felon. Inis Cár hoóde iín de kafer. Inis Cáre añáráre de asé modot gorédde no. Añáráre tossara gorí félai baár mikká loi zai, loi zai de asé, óde, óde ehón añára, tuáñra, ehóntu añctho 10 bosór, 15 bosór, 20 bosór lóti óiye, Malaysiattu settle óiye de. New Zealand, America zaiyóre honó 10 kani zahaz uri faijjé de deikkó no tuáñra, ek kani zahaz giri sai faijjé de deikkó no tuáñra, há? Ek kora zahaz giri sai faijjé de tuáñra deikkó no honó. Zai mottor ekkán gori baikka gorí aré, íno baikka gorí loi farer gari. Zai mottor ekkán, ekkán gari loi der, baikka gorí, hama hame de asé, bengottu mace mace, mace mace fúzi feler. Añí hoóde gari loi hoóde. E power hé dura bana. 20-30 bosór bana, no ekkán ek kora zahaz urai faijjé né ekkán. Noóile ekkán gos urai faribólla, hé dur power dibo de tuáñrare. Nizor decót óile fottí bosór bosór, ek bosóre ekkán ekkán zahaz urai faror. Bana añára Arkanot mazé, añárar sóco dóri beggún saf gorí agagula bondó gorí félai de hén somot uddá añára nizor decót mazé hákkusu lagaiyóre de asé ekkani ekkani zahaz urai faijjílam bosóre. Hádaiyóre ekkani ekkani zahaz urai faijjílam ek bosóre. Toi yá 20 bosór baade uddá giya Yurop decót mazé baade ére tuáñra ekkora zahar girós ói faribá né? Anuwali nosol tuáñra yíanolla báfiyo. Zetará gairoti Rohingya ókkol asó, añár kilip tuáñra zedún fúnor, tuáñra sokóre só, 20 bosór age baár decót mazé settle óiye de ítara adá hóra zahar girós ói no fare. E babote báfi saiyóre nizor decór uzu hámela dibolla kucíc goró tuáñra. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Hotá hoitó mone no hoó de maincé fúne de, malai fúni táke. Añára ki hoór ki no hoór, inda asé baáttu rekod gorí boi táke.